Anersaarternerit maluginiarsarilaariarit. Ilummut silammullu. Maluginiarsaralugu ilummut silaannaq isaanera. Silammullu anersaaraangavit. Silaannaq anianera maluginiarsaralugu. Ilummut silammullu. Taava maannakkut kisitsilaariarit. Silammut anersaarivit et, ilummooraangavit to, silammut tre, ilummut fire, taamatut kisitsilaariarit 10 tungaanut. 10-mut killikkivit aallarteqqittarlutit et-iminngaanniit. Eqqarsaatit. Nipilluunniit ajoqusersuisinnaasut takkukkaangata akueriinnarlugit kisitsinerit uterfigiinnassavat. Nipilersuullu naagaluarpat 5 minut missaani, 10 minut missaani taamatut kisitserujoorsinnaavutit.